Málstekur háttvirtur tíundi þingmaður Suðurkjördæmis, Margrét Tryggvadóttir. Forseti, við ræðum hér skýrslu forsætisráðherra stöðuna í efnahags- og atvinnumálum. Í umræðinni hafa dúkkað upp hefðbundin sjónarmið stjórnar og stjórnarandstöðu. Stjórnarliðar segja allt á uppleið en þó auðvitað aðalega í samanburði við önnur lönd þar sem staðan hefur verið að versna. Ég vil þó taka það fram að það var gott að heyra iðnaðarráðherra tala eitthvað annað en stóriðju. Því að stundum er því haldið fram að þetta eitthvað annað í atvinnumálum sé einfaldlega ekki til en ég trúi á þetta eitthvað annað. Þá eru talin upp ýmis verkefni sem eru og hafa reyndar lengi verið rétt handan við hornið. Fulltrúar hinna hefðbundnu stjórnarandstöðu flokka gagnrýna einnig með hefðbundnum hætti. Segja ríkisstjórnina bæði verklausa og áttavillta en þó of árásagjarna þegar kemur að sjávarútvegi enda ríður á að bjarga kvótakerfinu, bjarga sérhagsmununum og tryggja með ráðum og dáð að nýja Ísland verði gamla Ísland þar sem samtrygging stjórnmálamanna og viðskiptalífsins blífur. Hér hefur verið rætt atvinnuleysi. Forsvarsmenn ríkisstjórnarinnar halda því fram að það sé á niðurleið. Að mínu mati er ósmekklegt að tala minnkandi atvinnuleysi á meðan fleiri flytja frá landinu í leita betra lífi, atvinnu og tækifærum en flytja heim aftur. Á hverjum degi missum við frábært fólk úr landi. Þannig er það og það verður að horfa á heildarmyndina, annað er blekking. Hér hefur einnig verið töluvert rætt erlenda fjárfestingu eða skort á henni. Þó hefur ekkert verið rætt stærstu erlendu fjárfestinguna þegar fjármálaráðherra afhenti erlendum vogunarsjóðum tvo hinna endurreistu banka og gaf þeim skotleyfi á íslensk heimili. Gleymum ekki yfirlýstu markmiði hinna endurreistu banka sem var hámarka endurheimtur og viðhalda greiðsluvilja. Á mannamáli þýði það að blóðmjólka fólkið kreista hver dropa út úr heimilunum og fyrirtækjunum. Hér hefur einnig verið fjallað auðlindir Íslands og nýtingu þeirra. En kannski er stærsta auðlindin skuldsettir Íslendingar sem eru látnir hlaupa eins og hamstrar á skuldahjólinu. Það skiptir engu hve miklu greitt, skuldirnar hækka. Fólki jafnvel að fara í annað sinn í gegnum 110% leiðina því lánin halda áfram að hækka þrátt fyrir að greitt sé af þeim eftir bestu getu. Forseti, það er forsenda fyrir alvöru endurreisn efnahags- og atvinnulífsins að leiðrétta skuldir heimilanna og fyrirtækja með sanngjörnum hætti. Eins og framkvæmdinni nú er þeim sem sýndu ráðdeild og útsjónarsemi lögðu sparnað sinn í heimilið refsað. Þeir sem fóru varlega uppfylla ekki skilurðu 110% leiðirinnar. Þeir sem tóku 100% lán og áttu aldrei krónu í sínu húsnæði fá niðurfellingu skulda. Þetta fyrirkomulag er fáránlegt. Hvaða skilaboð eru stjórnvöld að senda að refsa fyrir ráðdeild? Samtök fjármálafyrirtækja sendu frá sér merkilega fréttatilkynningu í vikunni þar sem þau viðurkenna hversu miklu þau reyndu að stela frá heimilum landsins með gengistryggðum lánum sem dæmt voru svo ólögleg. En það eru að minnsta kosti 120 miljardar króna. Reyndar held ég að talan sé enn hærri, enda veita fyrir endurútreikningar sem Alþingi setti lögum eftir forskrift Seðlabankans og fjármálaeftirlitsins mörgum enga leiðréttingu. Fjármálafyrirtækin fengu því að hirða stóran hluta ránsfengsins með sérstöku leyfi Alþingis Íslendinga. Því miður hefur mér fundist þessi ríkisstjórn vinna einna helst fyrir fjármálakerfið, ekki heimilin, ekki smærri fyrirtæki. Hér er að spretta upp ný forréttindastétt, bankamanna og innheimtu lögfræðinga. Sú stétt er á ábyrgð þessara ríkisstjórnar en á kostnað íslensks samfélags. Forseti, kerfið á að vera fyrir fólkið, ekki öfugt. Kerfið sem merg sig úr þjóðfélagið og gerir þegnan af skuldaþrælum má mín vegna falla að nýju. Í hruni felast tækifæri til uppstokkunar og nýsköpunar. Vissulega er okkur þrengri stakkur sniðin en við höfum líka meira frelsi til að móta samfélagið þeirri mynd sem við viljum sjá. Forsenda þess er að tryggja að þau spillingar upp sem hér hafa ráðu ríkjum undanfarna áratugi komist ekki að borðinu
styrkja lagaramann og stunda í raun og veru opna og gegnsæja stjórnsýslu. Ekkert af þessu hefur gengið eftir, því miður.